Le sacrifice de Goliath, la bataille épique pour une nouvelle vie. Il existe un silence que seul le cœur de la nature connaît. Ce n'est pas un vide, mais un souffle profond, comme si la terre entière se souvenait de chaque vie passée par elle. Au bord du Nil, là où les jours brûlent comme des braises et où les nuits cachent des ombres affamées, une légende est née. Une histoire qui ne parle pas seulement de mort ou de survie, mais d'amour. Et cet amour a un nom, Goliath. Le Nil, à la fin de l'après-midi, était un miroir de feu. Le soleil s'y noyait, teintant l'horizon de cuivre et de sang. Sur ses rives, le royaume de Goliath ne s'élevait pas en mur, mais en confiance. Son corps était une muraille vivante, massif, imposant, mais chaque mouvement avait la cadence d'un roi qui n'avait pas besoin de prouver sa couronne. La troupe d'hippopotames reposait autour de lui, plongeant par intervalles, levant des têtes luisantes et des yeux vigilants. Au centre de la famille, un petit, curieux, innocent. Il n'avait encore pas de nom. Chez les anciens, on croyait que le nom ne devait être donné qu'après avoir survécu à la première grande saison sèche. Le nom était plus qu'un mot, c'était un sceau de résistance. Et ce petit était le trésor de Goliath. Il le guidait dans les eaux peu profondes, le protégeait des courants, lui apprenait à respirer sous tension. Chaque regard était une promesse. Tant que j'existe, tu vivras. Mais la paix de la savane n'est jamais éternelle. Les pluies cessèrent trop tôt. Le fleuve se retirait, laissant ses berges craqueler comme des blessures ouvertes. Les bancs de poissons disparaissaient, les oiseaux migraient, et les crocodiles s'approchaient. Ils venaient de la faim, et la faim ne connaît pas la pitié. Leurs yeux brillaient sur les rives comme des braises allumées. L'odeur de la mort flottait dans l'air. Goliath savait que l'équilibre était brisé. Chaque plongée était désormais un pari, chaque nuit une veille. Ses muscles, déjà fatigués par la sécheresse, ne pouvaient se reposer. Le poids du commandement était un fardeau porté dans la chair et dans l'âme. Dans l'obscurité, 3 ombres se déplacèrent. C'étaient des crocodiles, mais pas n'importe lesquels. Les pêcheurs racontaient leur histoire à voix basse, la trinité des ombres. 3 frères, unis non par le sang, mais par un pacte de survie. Ils ne chassaient jamais seuls. Ils étaient tactiques, coordonnés, impitoyables. Le premier, rapide comme l'éclair. Le second, rusé comme le courant. Le troisième, le plus vieux, cruel et patient. Ils ne visaient pas Goliath, mais le petit, le plus faible, le plus vulnérable. L'éclat qui pouvait briser toute la troupe. Cette nuit-là, le vent s'était tu. Les cigales s'étaient tues. La lune s'était levée comme une lame d'argent sur le Nil. Le petit jouait dans l'eau peu profonde, frappant sa queue, créant de petits tourbillons. Pour lui, le monde était encore un lieu sûr. Mais l'instinct de Goliath ne dormait jamais. Il leva la tête, ses narines se dilatèrent. Quelque chose n'allait pas. Une odeur métallique. Une vibration imperceptible à la surface de l'eau. Il savait. Les ombres étaient proches. Et soudain, cela arriva. Le premier crocodile surgit, rompant l'eau dans un claquement sec. Le second glissa par le côté, essayant de couper la route du petit. Le troisième, le plus vieux, émergea du fond, prêt pour le coup fatal. L'attaque était parfaite, la mort se mouvait comme un orchestre. Mais ce que la Trinité n'avait pas prévu, c'était le rugissement qui éclata comme un tonnerre au-dessus du fleuve. Goliath. Il chargea avec la force d'un ouragan. Son corps colossal fondit d'eau, frappant le premier crocodile avec une telle violence que le prédateur tourna comme un tronc emporté par le courant. Le second tenta de mordre la patte du petit, mais reçut en réponse la queue de Goliath, un coup qui le projeta sur la berge boueuse. Le troisième, rusé, avança par le flanc, visant le cou du jeune hippopotame. Et c'est là que la bataille commença. Le fleuve explosa en chaos. Eau et sang se mêlèrent en tourbillons. Goliath n'était pas seulement force, il était stratégie. Il plongeait, poussait, utilisait chaque kilo de son corps comme une arme. Mais la Trinité ne se laissait pas intimider. Le premier crocodile, déjà blessé, revenait. Le second cherchait à percer les défenses. Et le troisième, avec une patience cruelle, attendait le bon moment. Le combat était inégal, 1 contre 3. Un père contre l'ombre de la mort.
Le petit, affolé, nageait en cercle, sans comprendre. Ses yeux écarquillés cherchaient son père. Et à chaque mouvement, à chaque coup, Goliath répondait « N'aie pas peur, je suis là ». Mais Goliath le sentit. À chaque coup, sa force diminuait. La fatigue le consumait comme un feu invisible. Il savait ce qu'il devait faire. Et la décision lui brisa l'âme. Sauver le petit signifiait se livrer. Le sacrifice était le seul chemin. Il regarda son fils, un instant qui sembla éternel. Ses yeux transmettaient un message silencieux, un testament d'amour. « Je suis le rempart qui tombera, pour que tu sois l'aube qui vivra. » Alors, il se retourna et rugit. De toute sa force, Goliath se lança contre la Trinité. Non plus en défense, mais en offrande. Il mordit, poussait, se jeta au milieu des mâchoires des crocodiles. La douleur l'atteignit comme un feu liquide, mais il ne recula pas. Chaque morsure arrachait des morceaux de sa chair, chaque assaut l'approchait de la mort. Mais à chaque seconde gagnée, le petit s'éloignait, nageant vers la rive sûre. Le fleuve entier semblait crier. L'eau se teinta de rouge. Le silence de la nuit fut brisé par le rugissement d'un père affrontant l'éternité. Le petit, haletant, nagea jusqu'à l'obscurité des rives. Là, il se cacha entre les racines submergées, tremblant. Il se retourna. Il vit la silhouette de son père entourée d'ombre. Il vit le sang se répandre comme un voile pourpre. Et il comprit. Les larmes n'existent pas dans le monde des hippopotames. Mais le silence du petit cette nuit-là fut un cri qui résonna dans le cœur de la savane. Quand le soleil se leva, le Nil était silencieux. La trinité des ombres avait disparu. Blessée peut-être, rassasiée peut-être. Mais le fleuve, désormais, était un cimetière. La troupe, endeuillée, nageait lentement. Le vide du commandement pesait comme une pierre. Mais parmi eux, un petit avait survécu. Le fils de Goliath. Portant dans son corps la fragilité, mais dans son âme l'héritage d'un sacrifice. Et ce matin-là, la légende commença. Non seulement celle de l'hippopotame qui lutta contre 3 monstres, mais celle du père qui transforma la douleur en amour et l'amour en éternité. Le petit grandit, il devint chef, et à chaque plongée, à chaque affrontement, il portait en lui le sang de Goliath. Le fleuve se souvenait, les rives se souvenaient, et les oiseaux, dans leurs chants, répétaient l'histoire. Car le vrai courage n'est pas de vaincre, c'est de se livrer, de se sacrifier en silence pour qu'une autre vie s'épanouisse. Et ainsi, la légende de Goliath demeure vivante, non seulement dans le Nil, mais dans chaque cœur qui entend son histoire. Si cette histoire a touché ton cœur, partage-la, pour que la légende ne disparaisse pas, mais continue d'inspirer, même dans l'ombre. De l'obscurité naît la vérité. On se retrouve dans la prochaine aventure.